Ընթերցվածը սարակած, պատուեալ Տէր ի քոց արդար վաստակոց եւ յանձնապտուղ ի քոց արդարութեան տրտմեցեաց, չի լիցին շտեմարանք որ լիութեամբ ցորենոյ եւ զինեաւ յուսանք քո առաւել եւս զբաղցիցն։ Ընթերցվածս Եսայիա մարգարէէ։ Այսպէս ասէ Տէր, զոր օրինակ եթէ գտանիցի ճիր ի մէջ ֆոբուզած, եւ ասիցեն, մի ապականեր զթազ ի օրհնութիւն տեառն քո իթմա։ Այնպէս արարից վասն ծառային իմոց, վասնորով ոչ կորուսից ամենեսյան։ Եւ հանից զավակ Հակոբա եւ Հութա, եւ ժառանգեսցեն զտեառն սրբության իմո, եւ ժառանգեսցեն ընտրյալքն իմ, եւ ծառայք իմ բնակեսցին իմմա։ Եւ եղիցին անտառին մագաղատեղ հովված, եւ ձորն ակո վրա հանգիստ անտեոց ժողովրդյան իմո, որ խնդրեցին զիս։ Ընթերցածս Պօղոսի առաքելուն Հեբրայեցւոց թղթույն է։ Ահա թե ինչու Աստված ուզելով առավել եւս ցույց տալ իր նպատակին անփոփոխ ըլլալը խոստումին ժառանգորդներուն, միշտ օր դրաւ երդումը, որպեսզի երկու անփոփոխելու բաներով, որոնցմով անկարելի է, որ Աստված սուտ խոսած ըլլայ, հաստատուն մխիթարություն ունենանք մենք, որ ապաստանեցանք փարելու հանդերձյալ հույսին, որ հաստատուն եւ անշարժ խարիսխ է մեզի համար, հույս, որ կթափանցե վարագույրեն անդինալ, ուր մեր նախագարապետը Հիսուս մտավ մեզի համար։ Եղավ հավիտյաններու նախագարապետ համաձայն Մելքիսեդեկի կարգին։ Այս Մելքիսեդեկը թագավոր էր Սաղեմի, բարձրյալ Աստուծո քահանա, որ ընդառաջ ելավ Աբրահամին, երբ ան կվերադառնար թագավորներու գոդորածեն եւ օրհնեց զայն։ Եվ Աբրահամ ամեն բանե դանաստանորդներ տվավ անոր։ Մելքիսեդեկ նախ կթարգմանվի արդարության թագավոր, ապա նաև թագավոր Սաղեմի, այսինքն թագավոր խաղաղության։ Ան անհայր էր ու անմայր, չուներ ազգաբանություն։ Իր օրերը ոչ սկիզբ ունեին եւ ոչ ալ իր կյանքը վախճան։ Նմանելով Աստուծո որդիին, ան գա ու կմնա մշտնջենավոր քահանա։ Արդ տեսեք, թե ինչպիսի մեկն էր ան, որուն Աբրահամ նահապետն անգամ դասանորդներ տվավ ավարեն։ Եվ Ղևիի որդիներ են, որոնք որ քահանայություն կառնեն, օրենքով իրավունք ունին դասանորդ առնելու ժողովրդեն, այսինքն իրենց եղբայրներեն, եթե նույնիսկ վերջիններս Աբրահամի գողեն ելած ըլլան։ Իսկ ան, որ անոնց կողմէ ազգաբանություն չունեցող մեկը կհամարվեր, դասանորդ ստացավ Աբրահամեն եւ օրհնեց զայն, որ ընդունած էր խոստումը։ Արդ ամեն հակաճառություն է վեր է, թե նվաստն է, որ կօրհնվի բարձր եղողեն։ Ալելույա, ալելույա, Աստված ողորմյա մեզ և օրհնյաց մեզ, երևեցավ զո երեսս քո ի մեզ ողորմյա մեզ։ Ալելույա, օրդի։ Խաղաղություն ամենեցուն։ Եվ ընդ հոգույդ քո։ Երկյուղածությամբ լվարուք։ Սրբո Ավետարանից Հիսուսի Քրիստոսի, որ ըստ Հովհաննու։ Մրոս խումե։ Տերն մեր Հիսուս Քրիստոս ասե, ես եմ որդն ճշմարիտ և հայրի մշակ է։ Ամենայն ուր որ հիսե եւ ոչ բերե պտուղ կդրեզնա, եւ ամենայն որ բերե պտուղ սրբեզնա, զի առավել եւս պտղաբեր լիցի։ Դուք արդեն իսկ սուրբ եք վասն բանին, զոր խոսեցա ընդ ձեզ։ Գացեք հիս եւ ես ի ձեզ, որպես ուրն ոչ կարե պտուղ բերել հասնե յուրմե, եթե չիցե հաստատյալ հորթն, նույնպես եւ դուք եթե ոչ հիս հաստատելիցեք։ Ես եմ որդ եւ դուք ուր, որ հաստատյալ է հիս եւ ես ինա, նա բերե պտուղ հուշ, զի առանց իմ ոչինչ կարեք առնել։ Եթե ոք ոչ է հաստատյալ հիս, ելնա արտակս իբրև զուրուն և ծամակեցավ, և ժողովեն զնա և ի հուր արգանեն և այրիվ։ Եթե գայցեք հիս և բանկիմի ձեզ գայցեն, զոր ինչ կամիցիք և խնդրեցիք, և լինիցի ձեզ։ Հայսմիկ փառավորեցավ հայրիմ, զի պտուղ հուշ բերիցեք և եղիչիք իմ աշակերտք։ Եվ եւս խաղաղությանս Տեր աղաչեցուք, Տեր ողջամուտ Սպարարն Աստուծո, հագս պարգևելով մեզ արատապես պտղաբերություն ֆուզոց և դնգոց առածոց յուրոց, աղաչեցուք և վասն եղբայրաց սարաչի եղյալ, ողգուզյուս խաղողույս, որպեսզի օրհնությամբ որովորտնյաց արարածս յուր, շնորհեցես ամեր, ի կերակուր և հաթուն ուրախության, և հաջողություն հոգու մարմնո, ի ձեռն միազնի որդվո յուրո և կենդանանա խաչի և թաղման հարության նորա, բարեխոսությամբ սրբ հոգու Աստվածին, ըստիդիվալ մեզ պտուղ կենաց և ամահություն Հիսուս Քրիստոս, Տերն ամենակալ կեցուցե և ողորմեսի։ Տեր ողորմյա, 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 Տեր ողորմյա։ Տեր Աստված, Հայր անսկիզբ, անստեղծ և անմահ բնություն, Դու ինքնաքո ես և ոչինչ է գոյացիր բոլոր արարածները։ Դու ստեղծագործության երրորդ օրը հրամայեցիր, որ երկիր բուսցնե զանազան պտղատու տունկեր և բույսեր շնչավոր և զգայական կենդանիներու պետքին համար։ Անոնց հետ քեզմե իր անունը ստացած դրախտին մեջ վայելուչ ծառեր տնկեցիր բանական արարածներուս բնակության և վայելքին համար։ Անոնք օրհնեցիր աստվածային խոսքիդ համաձայն, թե տեսավ Աստված, որ շատ բարի են և օրհնեց զանոնք Աստված։ Իսկ երբ մարդ մեղանչեց քու պատվիրանիդ դեմ, արգելյալ պտուղեն ուտելով, երկրի և անոր պտուղներուն վրա քու ըրած աստվածային օրհնությունդ անեծքի փոխեցիր, երբ Ադամին ըսիր, երկիրը անիծյալ պիտի ըլլայ քու աշխատանքիդ համար։ Այսու արդար վճիռ մը տվիր, որովհետև երբ գլուխը մեռնի, անկարելի է, որ անդամները կենդանի մնան։ Այնպես ալ անկարելի էր, որ զգալի արարածներուս գլուխը մարդը մեղքով մեռնելե վերջ իր ծառայության համար ստեղծված բնությունը քու կենդանարար խոսքիդ օրհնության մեջ անփոփոխելի մնար։ Իսկ երբ քու ծածկված հայրական սերդ հայտնեցիր մարդկային ցեղին, քու միածին որդիդ ղրկելով, որպեսզի իբրև ծաղկյալ գավազան փխի Հեսեի արմատեն ըստ մարմնո և բուսնի իբրև գեղեցիկ և անուշահոտ ծաղիկ, անարատ կույս Մարիամեն և իբրև կյանքի ու անմահության պտուղ դրվի մեր մահկանացու բնության, խաչին վրա Քրիստոսով վերստին օրհնեցիր ամբողջ տիեզերքը, համաձայն քո անսուտ խոստումիդ, որ հավատքի հոր Աբրահամին տրվեցավ, թե քու զավակիդ մեջ պիտի օրհնվին երկրի բոլոր ազգերը։ Եթե անեծքի դատավարությունը տիրեց թե ամեն ինչի վրա իշխան կարգված մարդուն և թե անոնց, որոնք իր իշխանության ներքև էին, որչափ ևս առավել մարդկային բնության օրհնվելուն, նյութական աշխարհն ալ հաղորդ պիտի ըլլար աստվածային օրհնությանց։ Ամենեն ավելի այդ օրհնության մեծագույն շնորհին արժանացավ խաղողը, որ միածին որդիիդ փրկական արյան նյութը եղավ և որով քնվեցանք մեղքի և մահվան ծառայութենեն, Խաղողի այս հյութն էր, որ խորհրդի վերնատան մեջ իր ձեռքն առնելով, օրհնեց ասելով. Այս իմ արյունս է, այս օրհնությամբ խաղողի սերին պատկանողները, այսինքն բոլոր պտուղները ընդունվեցան կատարյալ օրհնություն։ Եվ արդ Տեր այն օրհնությամբ, որով օրհնեցիր քու կողմէդ բարեսեծված արարածները, թե առաջին եւ թե երկրորդ ստեղծագործության ատեն օրհնե նաեւ այժմ խաղողի այս ողկույզները, որոնք քեզի կնվիրվին իբրև տարվան առաջին պտուղները։ Քանզի օրենք դրիր Իսրայելի տոհմին Մովսեսի միջոցով, որ բոլոր պտղաբերներուն առաջին պտուղը քեզի ընծայեն վկայության խորանին մեջ, որպեսզի մասնավոր այդ ընծաներով բոլոր պտուղներն ալ ստանան քո օրհնությունը։ Այնպես ալ այս նվիրված պտուղին խառնե եւ միացուր քո աստվածային եւ հոգևոր օրհնությունը, որպեսզի այս նյութական պտուղը ճաշակելով քո օրհնությանդ աննյութ շնորհը միանա ասկե ճաշակողներու հոգիներուն հետ, ընդունելով այս ճաշակումին հետ մեղքերե մաքրություն եւ թողություն։ Ասով նաեւ արժանի ելանք ճաշակել կյանքի ծառի պտուղեն, զոր քերովբեներու դասուն հրամայեցիր, պահել կրակե սուրով։ Այս ճաշակումով անմահացած եւ անմահներու խումբերուն հետ միշտ փառավորենք զքեզ որդիիդ հետ եւ ամենասուրբ Հոգիովդ այժմ եւ միշտ եւ հավիտյան սավիտյանից ամեն խաղաղություն ամենեցուն։ Օրհնյալ ես որդի հոր Փանը, առաջին լույսին անջարելի ճառագայթը, աներևույթ Աստծո կերպարանքը եւ պատկերը, գոյակից անոր հետ եւ արարչակից հոր արարածներու ստեղծումին ատեն, դու խոսքով ըսիր եւ եղան, հրամայեցիր եւ հաստատվեցան, որովհետեւ քու մտածելդ եւ կամենալդ արդեն կատարված գործ է։ Դու ով Տեր, ծառատունկերէն ամենէն տկարը, որթատունկը բարձրագույն ծառերէն ավելի զորավոր է։ Անոր պտուղին օգտակարության համար, զայն քեզի գերագույնիդ նմանցնելով պատվեցիր, որովհետեւ զքեզ որթատունկ անվանեցիր, իսկ սիրով քեզի կապվածները ճյուղ կոչեցիր։ Հայրդ մշակ, որպեսզի արդարության պտուղ բերողները սրբե, հոդողներու պես, իսկ անպտուղները կտրե, նետե իբրև նյութ հավիտենական կրակի։ Մարգարեներով քինին տրտմության փարատիչ եւ ուրախության պատճառ ցույց տվիր, որովհետեւ քինին ուրախացնե ըսավ ըստ մարմնոյ քու հայր Դավիթ, իսկ անոր որդին Սողոմոն կհրահանգէ, որ տրտմության մեջ եղողներուն քինի տրվի, զոր դուն արդարև տվիր վերնատան մեջ, իբրև ուրախարար կրկին բաժակ, ու քավիչ արյունդ եւ հոգիդ իմաստությունը։ Այս խորհուրդը նշանակեցին նաեւ քո օրինակդ եղող Մելքիսեդեկով, եւ սա հաց ու քինի մատույց Աբրահամ նահապետին, նույնը հայտնեցիր Նոյով, որ տրտմած էր աշխարհ ջրհեղեղով ջնջված ըլլալուն համար, տալով ասիկա իրեն որպես մխիթարություն, քանզի Նոյ տնկեց առաջին այգին, ինչպես կըսէ Սուրբ Գիրքը, եւ խմեց քինին եւ զմայլեցաւ արդարը։ Քինին թեև քեզմէ իբրև բարի պարգև տրվեցավ, սակայն զայն հիմարաբար գործածողները արբեցությամբ զայն իրենց համար չարիքի աղբյուրի կվերածեն։ Եվ արդ Տեր, օրհնե քո անունիդ փառքի տաճարին ընծայված այս խաղողները, ինչպես օրհնեցիր ողկույզերու մեջ գտնված ջիրը։ Շնորհե օրհնյալ պտուղեն ճաշակողին մեղաց թողություն եւ առողջություն հոգւո եւ մարմնո։ Տուր ասկե հավատով ճաշակողին եթեմական դրախտի անմահական պտուղեն ճաշակել դրախտը ժառանգող ավազակին պես։ Օրհնե Տեր այս նոր պտուղի նվիրատուները եւ այս անցավոր պտուղի փոխարեն տուր անոնց անմահ կյանքը ընդունելու վայելքը։ Օրհնե Տեր այն որթատունկերը եւ այգիները, որոնց մեկը տրվեցան օրհնության համար բերված այս ողկույզները եւ նվիրվեցան Սուրբ Եկեղեցիի։ Ըրե զանոնք առատաբերք եւ բազմափեղուն, պարարտ եւ բարի երկրի նման, առանց փորձանքի պահե Տեր արտերն ու այգեստանները եւ հեռու պահե զանոնք ամեն տեսակ վնասակար պատահարներէ, որոնք վերեն կիջնեն մեր մեղքերուն համար։ Կարկուտէ, սառնամանիքէ, խորշակար հովերէ, վնասակար ճիճիներէ, որպեսզի վայելելով քու նյութական բարիքներդ այս աշխարհի մեջ, արժանի ըլլան քեզ հետ ուտել եւ խմել քո հօրդ արքայության սեղանին վրա ամենալեցուն որթատունկիդ բերքեն, համաձայն քեզմէ տրված անսուտ խոստումին։ Ի պատիվ եւ ի փառս համա քո երրորդությանդ, Հոր եւ Որդու եւ ամենասուրբ Հոգիիդ, որում վայել է փառք, իշխանություն եւ պատիվ, այժմ եւ միշտ եւ հավիտյան սավիտենից ամեն։ Ամեն, ալելույա, ալելույա։ Alleluia. Օրհնեցի և սրբեցի խաղողս ոգույսս այս նշանավ Սուրբ Խաչից և Սուրբ Ավետարանով և ավուրս նորի համար, Հոր և Որդվո և Հոգույն Սրբո, այժմ և միշտ և հավիտյան սավիտենից։ Ամեն, ալելույա, ալելույա, ալելույա։ Օրհնեցի և սրբեցի ոգույսս խաղողով այս նշանով Սուրբ Խաչից և Սուրբ Ավետարանով և ավուրս նորի համար, Հոր և Որդվո և Հոգույն Սրբո, այժմ և միշտ և հավիտյան սավիտենից։ Ամեն, ալելույա, ալելույա, ալելույա։ Օրհնեցի և սրբեցի զողկույզս խաղող այս նշանով։ Սուրբ Խաչից և Սուրբ Ավետարանով և ավուրս նորի համար, Հոր և Որդվո և Հոգույն Սրբո, այժմ և միշտ և հավիտյան սավիտենից։ Ամեն։ Օրհնություն և փառք Հոր և Որդվո և Հոգույն Սրբո, այժմ և միշտ և հավիտյան սավիտենից։ Ամեն։ Սուրբ Խաչիվս աղաչեցուգս Տեր, զիս սովավ փրկեցես մեզի մեղաց, և կեցուցե շնորհիվ ողորմության յուրո, ամենակալ Տեր Աստված մեր, կեցո և ողորմյա։ Պահպանիչ և հույս հավատացելոց Քրիստոս Աստված մեր, պահյա, պահպանյա և օրհնյա, ողկույզս խաղողո, ըզնվիրադու և հավատացյալ ժողովուրդս քո, ընթովանյալ սուրբ և պատվական խաչի վրքոյ խաղաղության, փրկյա, ազատյա, հերևելի և աներևույթ թշնամու և փորձությանց, արժանավորյա գոհությամբ փառավորել զքեզ ընթորիոն Սուրբ Հոգույն, այժմ և միշտ և հավիտյանս հավիտենից, ամեն։ Օրհնեցի Ձեզ Տեր ամենայնժամ, ամենայնժամ, օրհնություն նորա ի բերանիմ։ Սիրելի հավատացյալներ, այսօր մենք կատարեցինք խաղողօրհնության այս սուրբ արարողությունը։ Ինչպես մեր Տերը և Փրկիչը գսե, ես եմ որդը ճշմարիտ, այսինքն ես եմ որդատունկը ճշմարիտ, և դուք իմ ճյուղերս են։ Այսինքն ասել կուզե, թե անոնք, որ կհավատան Քրիստոսի, անոր ճյուղերը կդառնան և կգործեն իր խոսքերուն համեմատ։ Սակայն որքան որ արժանավորներ կան, այնքան և անարժաններ կրնան ըլլալ կյանքի մեջ, թեև հաստատված կրնան ըլլալ այդ որդատունկի ճյուղին վրա, սակայն բարի գործեր չեն կատարել։ Անոր համար է, որ մեր Տերը գսե, թե անոնք, որ բարի գործեր կկատարեն, անոնք պիտի վարձատրվին իմ հորս կողմէ, որովհետև իմ հայրս մշակն է, և անոնք, որոնք չեն կատարեր, Անոնք պիտի գրագի մեջ ցկվին։ Եւ այս հասկացողությամբ մենք սիրելի հավատացյալներ եկած ենք, մեր խաղողները նվիրած ենք այս խաղողի, որպեսզի օրհնվին։ Խաղողը ինչու համար կօրհնվի, պարզապես պետք է գիտնանք, թե խաղողը ինքը նախամայրն է եւ առաջին թագուհին է պտուղներուն։ Առաջ մարդիկ իրենց փերքին նախահայրիկը, այսինքն երախայրիկը կբերեին եկեղեցի, որպեսզի օրհնվի։ Եւ անոր փոխան մեր հայրապետները այս սուրբ կանոնը դրին, որպեսզի խաղող օրհնվի, որովհետեւ խաղողը կպատրաստվի քինին, որ կփոխակերպվի Քրիստոսի արյան սուրբ խորանին վրա։ Եւ անոր համար սրբություն է խաղողը մեզի համար, եւ այդ խաղողը ճաշակողները իրենց հիվանդություններն բուժվելու համար աղոթ կգադարե մեր հայրապետը, որպեսզի մարդիկ զգաստանան իրենց կյանքի ընթացքին, բարեգործություններ կատարեն, չարագործություններ չի կատարեն եւ դժոխքի գրագին չարժանանան։ Այնպես որ կմաղթենք, որ այս խաղողի նվիրատուներուն Աստված իրենց սրտին փափագը տա, Աստված հատուցանե իրենց հիվանդներուն բժշկություն տա եւ բարի գործերու հաջողություն։ Այս առիթով կշնորհավորեմ բոլորդ, որոնք եկած եք հոս ներկա ըլլալու այս եկեղեցվո, այս շրջափակին մեջ, այս գեղեցիկ բնության մեջ, այս տեսնելու այս խաղողօրհնէքի այս հոգեբարար արարողությունը, որ մեր սրտերը կլիացնե աստվածային օրհնություններով։ Թող աստվածային օրհնությունը ձեր բոլորին վրա ըլլա, պահե պահպանե ձեզ այժմ եւ միշտ եւ հավիտյանս հավիտենից ամեն։ Օրհնյալ Գեորգի Շնորհաց Սուրբ Հոգւոյն երթա խաղաղությամբ եւ Տեր Հիսուս Քրիստոս եղեցին ձեզ եւ ընդ ամենեսյանդ ամեն։ Մարեգա։